Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa čơđai ƀuôn sang. Khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ biă kơ abih bang ƀing pul mă bruă laih hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn. Anŭn ta ƀuh tơlơi kơsem lăng ră anai ƀing kơnuk kơna Yuan hơnai lĕ ñu tơm hơdră kơ tơlơi ñu tăp ñom, ñu lĕ kơ tơlơi ƀu hmâo kơnuk kơna ƀu brơi, lĕ ñu tui djăp tăt, ñu tlưh, ñu prŭng, tăp năng nao mă, yơh. Yua anŭn hơnai lĕ amăng trang mạng Facebook, hơnai lĕ ƀing phŭn tih tơjă bruă arăng cam kết hăng mă bruă. Ñu iâu Facebook cam kết giảm kiểm soát nội dung, sử dụng cơ chế kiểm duyệt cộng đồng sóng mạng. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ, ta ƀuh laih Facebook lĕ đưm hlă hlâo dih kơ tơ ñu tŭ bao che laih dơ̆ng tŭ ñu ƀơ̆ng ngăn amăng pul mă bruă tui hăng Đảng Cộng sản. Anŭn ră anai lĕ ƀuh ñu Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu lợi dụng Facebook anai, ñu tui giám sát laih dơ̆ng tui duyệt nội dung mơnuih mă bruă, mơnuih dah đĭ, mơnuih phŏng kơ tơlơi soh ƀing sat. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ayŏng adơi ƀuôn sang met wa. Anŭn anai Cộng sản anai ñu thâo amăng lĕ công ty Facebook arăng cấm kiểm duyệt kơ tơlơi nội dung, yua cơ bản kơ bruă riêng tư arăng. Yua anŭn Cộng sản anai ñu lợi dụng mông anai ñu áp đặt luật 147, luật 141 kơ tơlơi phiăn ñu anai lĕ či kiăng ƀu brơi mơnuih tăp ñom, laih tập hợp, laih riêng lẻ ôh kiăng nao pơmŭt hăng pul kơ ñu pô. Anŭn ră anai lĕ Facebook kơ mơi kiăng brơi ih sem lăng biă tơlơi yet lĕ anai, hăng tơlơi Yuan mơi mă mơ̆ng RFA, tơlơi yet lĕ met wa. Và thay cơ chế kiểm duyệt cũ qua bên thứ ba bằng cơ chế kiểm duyệt cộng đồng giống như trang mạng X của tỷ phú Elon Musk đang làm. Trong một video dài khoảng 5 phút đăng tải trên mạng Facebook, CEO của Meta là Mark Zuckerberg cam kết Facebook sẽ quay lại đúng mục tiêu trước kia của mình là cho mọi người có cơ hội cất tiếng nói và đề cao quyền tự do bày tỏ ý kiến. Ông Mark Zuckerberg phát biểu trên video mới công bố, những người kiểm duyệt nội dung đã quá thiên lệch về chính trị và đã phá hủy niềm tin nhiều hơn là tạo dựng. Cái được tạo dựng ban đầu như một phong trào để có nhiều người tham gia đã bị sử dụng ngày một nhiều hơn để ngăn cản các ý kiến và bịt miệng những người có các ý tưởng khác. Điều này đã đi quá xa. Người đứng đầu Meta đưa ra các thay đổi lớn được thực hiện trên các nền tảng mạng xã hội của hãng bao gồm bỏ cơ chế kiểm duyệt cũ, đơn giản hóa các chính sách nội dung. Yua tơlơi anŭn ta ƀuh ră anai amăng thế giới anai lĕ arăng phui kơ tơlơi kiểm duyệt quyền riêng tư arăng. Ƀu hmâo lŏn čar ƀơi ưh kiểm duyệt kơ bruă tơlơi arăng phŏng tơlơi soh anai dih. Yua mơ̆ng hlâo lĕ ñu mŭt tơma jing ñu ƀơ̆ng prăk, jing arăng tuh prăk. Bruă anai hiư̆m pă ñu tuh prăk lĕ tui đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo thực thi ôh kơ bộ luật anŭn. Tăp năng kơ̆t quyền riêng tư arăng chia sẻ thông tin anai, nội dung thông tin kơ arăng, tơlơi pơhing kơ arăng lĕ amăng điện thoại arăng kơ̆t bruă arăng ngă lĕ ƀu hmâo lŏt tơ ñu ôh, ñu tui xem duyệt abih, duyệt abih, Cộng sản ñu thâo, ñu ƀuh, ñu thâo. Pơ ta mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pap, ta ƀuh 2025 anai hiư̆m pă ta ƀuh. Laih dơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi ôh tui kiểm duyệt. Amăng anŭn lĕ phŭn ñu mă, laih dơ̆ng công ty Facebook, tui xem lăng, laih dơ̆ng thông tin brơi rộng rãi, brơi mơnuih tơlơi djă tiếp cận trang mạng xã hội anai lĕ brơi hŏk mơak laih dơ̆ng kơ jul, ƀu hmâo tơlơi rŭng huĭ arăng kơ xem duyệt, xét duyệt kơ bruă tơlơi bạo hành, ƀôdah tơlơi ngă sat, ƀôdah tơlơi ngă lŭm ta tơlơi soh sat mơ̆ Facebook arăng hmâo kiểm duyệt ôh, arăng kiểm duyệt tơm tơlơi ƀing khủng bố, ƀôdah tơlơi pơdjai mơnuih anai dih kiểm duyệt. Pơ kơ bruă arăng riêng tư phŏng tơlơi soh, ƀing ngă sat anai, ƀing sĭ ngăn anai, ƀing pơrŭng tơlơi hơdip anai. Laih dơ̆ng tơlơi anŭn arăng hmâo kơ̆t arăng phŏng ƀu hmâo pô hlơi cản trở ôh. Yua anŭn yơh ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, Đảng Cộng sản ñu huĭ biă mă, đặc biệt 2025 anai. Hiư̆m pă phương tiện tơ ñu. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu áp đặt hmâo tlâo kơtĭch tơlơi phiăn. 131 tơlơi phiăn ñu lĕ kiăng pơrŭng laih dơ̆ng amăng mơnuih lŏn sang, ƀuôn sang. Laih dơ̆ng điều luật ñu dơ̆ng, Tô Lâm đĭ ñu dơ̆ng luật giao thông ñu dơ̆ng hiư̆m pă. Kiăng dập tắt abih mơ̆ kơ tơlơi pĕ hyu, laih dơ̆ng thu bằng ƀu hmâo tơlơi hrăm ar ôh. Lu ñu kiăng ngă mơkăn dơ̆ng hiư̆m pă ta ƀuh. Yua tơlơi anŭn hơnai lĕ ta ƀuh mơnuih ană ƀuôn sang hơnai lĕ mă mơ̆ng ñu để ra luật anai lĕ. Mơnuih ƀôn sang rŭng ƀu mă, đĭ dêh tơkah lian. Sa boh dêh pơmôtô ih blơi dêh 6 triệu. Samơ̆ ñu phak ih anŭn mơ̆ng anŭn 12 triệu. Ñu mă ngă mơ̆ng anŭn yơh, kiăng ñu mă tơkai tơngan hăng kơ ƀôn. Jing ƀuh dêh ih lui ih nao blơi dêh prŏng. Ta ƀuh laih kơ abih bang bruă hơdră hiư̆m pă. Tui tơlơi ngă lĕ hiư̆m pă. Ñu ră ruai kơ tơlơi blơi dêh chính chủ, đĭ dêh chính chủ mơ̆n. Anŭn ta pơmĭn lăng, hơpuh sang ta kiăng rĭm čô ta mă mơ̆ng sơdai anai truh sơdai prŏng ta từ 18 tuổi trở lên. Mia čô mia puh dêh. Pơ mia čô mia puh mơ̆ dêh pơ jơlan giao thông. Ta ƀuh yơh ƀuh. Ñu hmâo kra, ñu hmâo kra ôh. Laih dơ̆ng tai nạn lu mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Ñu kiăng kra, samơ̆ hiư̆m pă ƀu dưi kơ tơlơi ñu sun ngăn tăng kơ ñu pô. Yua anŭn mơnuih ană ƀôn sang thiệt thòi lu, lu. Lĕ abih bang dram gơnam mơnuih ană ƀôn sang mă bruă čem kơ ñu kăn djăp ôh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi yơh lĕ kơ Facebook đe arăng lên án kơ tơlơi mơdah đĭ mơ̆ng anai prăp. Laih dơ̆ng arăng cấm kiểm duyệt kơ bruă. Yua dah abih bang bruă hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo tuh jia tŭm klum kơ arăng ôh. Anŭn brơi sem lăng. Giảm việc chọn lọc nội dung để giảm phần lớn những lỗi kiểm duyệt, đưa lại các nội dung tin chính trị, bảo vệ quyền tự do bày tỏ ý kiến toàn cầu. Quyết định mới của Meta được đưa ra ngay trước khi Tổng thống Mỹ Donald Trump chuẩn bị tuyên thệ bước vào Nhà Trắng trong nhiệm kỳ 4 năm tiếp theo. Cuộc bầu cử gần đây cũng cho cảm giác là một điểm quan trọng về văn hóa hướng tới một lần nữa việc ưu tiên phát biểu. Vì vậy, chúng tôi sẽ quay lại nguồn gốc của chúng tôi, giảm sai sót, đơn giản hóa chính sách và khôi phục lại tự do biểu đạt trên các trang mạng xã hội của chúng tôi. Tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights Watch hôm 8 tháng 1 năm 2025 kêu gọi trả tự do cho luật sư Trần Đình Triển, chỉ một ngày trước phiên xử ông tại Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội, cho rằng ông bị truy tố chỉ vì phê phán hoạt động của tòa án và Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, hiện đã giữ chức Phó Thủ tướng. Ông Triển bị bắt tạm giam từ ngày 1 tháng 6 năm ngoái theo cáo buộc xâm phạm lợi ích nhà nước theo Điều 331 của Bộ luật Hình sự Việt Nam. Bà Patricia Gottman, giám đốc khu vực châu Á của Theo dõi Nhân quyền, nói ông Trần Đình Triển là ví dụ mới nhất trong một chuỗi các luật sư nổi tiếng bị chính quyền đặt vào vòng ngắm vì đăng bài công khai trên mạng Internet. Trong hai năm 2023 và 2024, có ít nhất năm luật sư Việt Nam đã xin tị nạn ở Hoa Kỳ vì lo sợ bị bắt. Bà Gottman dẫn các nguyên tắc cơ bản về vai trò của luật sư của Liên Hiệp Quốc, khẳng định luật sư phải có quyền tham gia các cuộc thảo luận công khai có liên quan đến pháp luật, trật tự tư pháp, việc tăng cường và bảo vệ quyền con người mà không phải chịu một sự bất lợi nào về nghề nghiệp vì hoạt động hợp pháp của họ. Chính quyền Việt Nam nên ngay lập tức hủy bỏ mọi cáo buộc với luật sư Trần Đình Triển và phóng thích ông cùng với những người khác đang bị truy tố vì đã ôn hòa bày tỏ quan điểm chính trị của mình. Giám đốc khu vực châu Á của Human Rights Watch. Yua anŭn yơh mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ƀing tơpul Yuan kơna kơ ñu pô lĕ. Tui ƀuh anai lĕ hmâo rơma čô luật sư ƀu dưi dŏ ôh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, dŏ kâo tị nạn nao anih čar tač rơngiao. Ta mĭn lĕ kiăng tơlơi phiăn luật sư ñu dưi trao đổi lĕ ñu dưi pơgăl hiăp, pơhrăm hiăp, lĕ pơdŏng hiăp hăng tơlơi djơ̆ ƀôdah tơlơi tlĕ. Anŭn ngă kah ñu thâo mă bruă ƀing mơnuih soh. Pơ luật sư anŭn lĕ ƀu brơi mơnuih luật sư hmâo tơlơi pơhiăp tơlơi dưi ôh, tơlơi hiăp tơlơi dưi tơbiă mơ̆ng đảng brơi kah ñu dưi hiăp. Đảng dah kah ñu brơi dưi dah. Ƀôdah đảng ƀu brơi hiăp, ƀu brơi dah ôh, ñu ƀu brơi ôh. Hiư̆m pă lĕ tự do biểu tình, tự do biểu đạt. Tự do ngôn luận. Anŭn tơlơi ngôn luận, lập luận anŭn lĕ arăng tơpih păng bruă arăng ƀuh hơdră arăng tơlơi anŭn mơnuih. Brơi arăng hmâo trí tuệ, tơlơi pơmĭn, hăng tơlơi thảo luận, tơlơi pơhiăp anŭn. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu brơi, ñu brơi kơnơ̆ng duy nhất chỉ có một đảng. Brơi. Ƀôdah ƀu brơi. Ƀu brơi, ƀôdah brơi kơ tự do ngă luật sư bào chữa anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆ng trong nước Việt Nam, toàn thế giới anai Việt Nam đứng đầu nhất thế giới xử oan mơnuih ană ƀôn sang. Tăp năng kơ hmâo djai mơnuih lĕ kơ djai mơ̆n. Tăp năng kơ hmâo tlĕ ôh lĕ kơ tlĕ mơ̆n. Tăp năng tử hình, tăp năng anai dih. Thậm chí 20 thŭn, 30 thŭn mơnuih ană ƀôn sang lĕ kơ oan, ƀu hmâo pô hlơi giải quyết ôh. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lung lay biă mă lĕ. Kơ tơlơi tơpul, luăt ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi keh kal tơlơi phiăn ñu ka ƀu ngă tui ôh. Či ƀai ñu ƀu ngă tui, yua ñu ƀu ngă tui ôh tơlơi phiăn Yuan anŭn, đơ̆p lŏn čar kơ ñu ră anai lĕ lung lay biă mă rŭng răng, mơ̆ng tơlơi kông ngăn, Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi mơnuih djă bruă ñu lĕ ƀu hmâo uy tín ôh hăng đảng. Či mă tơlơi luật sư ñu hmâo bằng cấp từ đẳng cấp anai yơh. Ƀôdah bác sĩ, ƀôdah lŏm ta bruă cao cấp mơ̆ng xã hội Đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ yua hơget ñu dŏ ƀơi lŏn čar Việt Nam ƀu an toàn ôh lĕ. Tơ ñu ƀuh či, ñu ƀuh tơlơi anŭn lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ngă bruă tơlơi tơpă. Ƀah kơ ñu lĕ vì dân, vì nước, vì dân phục vụ, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu pơhiăp kơ đôč ñu ƀu hmâo yua phục vụ kơ dân ôh, ñu chiếm đoạt anai, xâm hại anai. Cướp, giết, tơ ñu hiăp, ñu mă ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn bruă kơ ñu ngă. Lĕ ủng hộ mơnuih ƀôn sang, lĕ djru ană ƀôn sang, lĕ thảo luận ană ƀôn sang, djru hrăm ană ƀôn sang, ƀu hmâo ôh či. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn anŭn rơkâo kơ pap abih bang ayŏng adơi plơi pla ih ƀuh mơ̆n. Anai tơlơi ruai, anai tơlơi New Free či mông hmâo 10 mơnit laih. Rŏ ruai kơ tơlơi mơthưr ană ƀôn sang sem lăng, rŏ prăk truh mơnit anăp dơ̆ng. Bơni ƀôn sang kơ ih.